calle, está gritando mucho. Ese que está gritando tanto. No, está teniendo estrés, le va a agarrar en la articulación temporomaxilar un dolor, ¿sabe qué? No, grita mucho. Bueno, entonces, esos dolores digamos, de la mordida, del bruxismo, le llegan acá al doctor José, se hace el diagnóstico, se hace un tratamiento médico, ¿verdad? Pero el bruxismo, ¿cómo? Se hace un diagnóstico Sí. y el tratamiento en función a los hallazgos, ¿verdad? Desde el punto de vista nuestro es el diagnóstico y saber que no corresponde al oído el proceso primario, y ahí referimos a los diferentes profesionales que tratan, ¿verdad? Los ortodoncistas, y hay especialistas en la articulación temporomaxilar. Ya hay especialistas en la Sí. articulación dentro del ortodoncista. Dentro del ámbito de la odontología. Sí. Hacen diferentes estudios, etcétera. Si el dolor es demasiado intenso, que afecta mucho la calidad de vida, entonces remitimos a alguien que pueda controlar el dolor, como el doctor. Como el doctor. Casati. ¿Y ya te llegaron estos casos? ¿Te suele Sí, llegar, doctor? aquí Arturo, tu micrófono. esta clínica de otorrino muy prestigiosa me envió varios pacientes y gracias a Dios. ¿Cómo te llegan? ¿Así con mucho olor? Me vino una paciente que me enviaste, José, una chica joven con la boca abierta, no podía No podía cerrar la boca, claro. no podía del dolor, porque tenemos que acotar de que la articulación temporomaxilar es como una articulación en miniatura, como la rodilla. Como la rodilla, o sea, exactamente. Eso quiero comentar que anatómicamente tiene ligamento, tiene cartílago, tiene menisco, tiene todo. Es muy linda la articulación, Arturo, en serio. Es linda, Cuando vos sí. estudias, la rodilla es la articulación por excelencia, ¿verdad? Sí. Dentro de lo que es el La ejemplo de rodilla. articulación. Sí. Y el resto van, digamos, pareciéndose a la rodilla. Pero esta, en Esta es miniatura, muy peculiar. Muy Sí. peculiar, ¿verdad? Porque Y ya te estaba contando, José, todo lo que tiene que ver, claro, la fuerza, la presión, ¿verdad? Porque cuando vas a hacer presión sobre una, por decirlo, sobre algo que tenés que morder, no te das cuenta que estás haciendo una gran presión, pero eso vuelve otra vez la articulación, o sea que se transmite, todo está actuando a esa presión, ¿verdad? Bueno, y después, Entonces me vino esta chica, me acuerdo de urgencia, del consultorio directamente de aquí José, de José Luis, y no pude ni mediar palabra, me dijo, me escribió en un papel, solucioname, me puso. No podía hablar, pobrecita. así puede llegar un paciente No, llegó, pobrecita. Entonces lo que hice rápido, yo infiltro, como la rodilla, la articulación. Claro. Ese es el método que vos llamás invasivo, ¿verdad? La infiltración. Claro. En este caso hiciste ya directamente. Porque vos tenés pasos también, ¿verdad? Ya le pregunté si tiene alergia, si... No, a lo que me refiero, viste que tenés tratamiento medicamentoso, tenés Claro, también son pasos. goteo, después tenés infiltración. Pero yo soy muy práctico en eso, Albert, Arturo. Ya directo. Yo voy al Bueno, grano. tu especialidad va a ser No dilato el anestesia, tiempo. ¿verdad? Claro. No dilato el tiempo. Pero cuando se trata de olor, el paciente queda agradecido con eso, ¿verdad? Obviamente. Y cuanto más rápido le quitas la el dolor, mayoría que sí, la mayoría, más pero rápido siempre le hay quitas el alguno dolor. que ya sabe que bueno, que no le da el gusto, pero la mayoría sí, un 90 y algo alto Claro. por ciento sí, le quita el dolor. Le quitas el El dolor. tema que el tipo de dolor es tipo espalda, ciático, Sí. yo infiltro también eso en quirófano con anestesia local ambulatorio, Claro. y mucha gente cree que es para toda la vida. No. Y no, es la parte aguda, y ahí yo le explico, y ahora soy muy directo, y le digo, igual, la ATM, yo lo La trato articulación paciente- temporomaxilar. la articulación temporomaxilar, le mejora, pero en el momento, en 3 a 5 minutos ya comienza la calma, porque Sí. entre la mezcla de medicamentos está la lidocaína, anestésico local de rápida acción Sí. y corta duración. Pero si el bruxismo no se trata con placas estabilizadoras que hacen los odontólogos Sí que le sacan el molde, después el molde de látex, un un tipo un mordedor que Es le un dan a la sí, noche. es un Porque protector. el tema pues es el origen del Es la dolor. ¿Dónde descarga. está el dolor? Es la descarga, Sí. que no haga fuerza, Sí. porque eso es un ciclo vicioso. Involuntario, Claro. inconsciente muchas veces. ¿verdad? Y lo simpático que yo hablando con odontólogos y maxilofaciales, le pregunto, el desgaste de los dientes, ¿puedes creer? No, puedes creer que el esmalte es lo que se deteriora. Solo el esmalte. El esmalte, el diente en sí, poco.
Y mira que hacen ruido. Yo conviví con gente, familiares, amigos que convulsivos. Sí. Y es terrible. ¿Cómo es rechinar? Se dice. Sí, rechinar de dientes. Los dientes. Es el rechinar de dientes. Rechinar de los dientes. Sí. Y sí, aquí de... Mucha gente cree que es por miedo, no, es por bruxismo. Sí, es bruxismo. Por bruxismo. Bueno, tenemos una pausa, ya nos pasamos unos Se minutos, creen que pero es bueno, el bíblico. tema interesante, yo creo que nuestra audiencia está atenta y disfrutando del conocimiento de lo que nos están trayendo nuestros invitados del día de hoy. Nosotros nos vamos a la pausa y enseguida volvemos con más saludables. Radio Canal 100, FM 100.1.